Kenapa Mitsubishi L300 disebut mobil sejuta umat? Karena L300 itu bandel banget. Dari pasar, proyek, sampai antar barang lintas kota dia siap terus. Mesinnya terkenal tahan banting, gampang servis, dan spare partnya murah. Bagasi luas tambah suspensi kuat sama dengan cocok buat usaha apapun. Buktinya, L300 sudah dipakai dari tahun 80-an. Dan sampai sekarang masih jadi primadona pengusaha. L300 mungkin sederhana, tapi keandalannya bikin dia tetap jadi raja angkutan Indonesia.